My people, my people, another one don happen again. Kasala don blow. I greet una. I salute all of una according to una time. This is what they call breaking news. The news has broken. Today, so many things dey happen. Gbas gbos left and right. Warara warara everywhere. We hear say Judy Austin mama dey confess. We hear say she dey kolo for street. Na only you waka come. My people, there's something on the ground right now. When e pass say im mama dey kolo, im mama dey confess, e no confess, that one no be the issue. Another thing come out. E get wetin Gistlover let us hear this evening. Before we go enter inside this matter, I suppose to go live video right now. But as the information reach my hand, now say make I tell una first. Make we see whether we will come live video later on. Make I rush do this video first, my people. According to the information wey dey reach my hand this evening, before we start, una good morning, afternoon, and evening. Depend the time wey you take come across my video. If you dey watch me from YouTube, you never subscribe, abeg subscribe. If na for Facebook, abeg press the button wey e say follow. You don support me be that. Don't forget. Dey like my video, dey share my video, dey leave your comment for the comment station. Without looking back, make una share my video woto woto. I greet and salute all of una once again. I appreciate all of you. My people, my people. Now, Yul Edochie is not doing well. Yul Edochie is not fine. Some of you can testify to that. While some people go say, e know wetin e dey do. But to be honest, e no know wetin e dey do. But make we leave that matter for another day. As me and una dey talk right now, Yul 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 attack May, accuse May, fight May, because Judy Austin brought a fake pastor. That fake pastor told him say May wan kpai am. May wan turn am to RIP. And na May na kpai their pikin. Na May turn their pikin to RIP. So the fake pastor tell am say if e no comot for where May dey, run dey come Enugu, something go happen to am. Make e take night turn half juju. Enter road right now. Make him begin dey run dey come. Na so our guy carry e kaya, fioi. Our guy run rush comot for Lagos, enter Enugu. From there, begin dey call May. No name wey no dey call May. They come brainwash am. They come go baff am. They come carry am go perform some rituals. Wetin the pastor say make e do. He no know say the pastor na fake. May come begin dey cry, collapse. Remember the last time wey they come rush am go hospital because she was so disappointed on her husband. He no believe say na the man wey he marry be this. Na him dey call am all this name. Na this man dey do this one to am. She was heartbroken and disappointed. The family of May Edochie, they said no, they are not going to take this one. They now react for that lie wey e be say Judy Austin brought a fake pastor to you because you is blinded. Anything wey Judy Austin tell her, na e dey do. Na you come do wetin? Come comot, dey stay Enugu, dey throw slap, dey throw talk. E no go come back. E no wan take eye see May. E dey tell May different thing. May come dey cry. I say, which kind wahala be this? How can my husband, wey I don know for 24 years, believe a total stranger than me? How can I kpai my own husband? How can I kpai my son? The family being smart and wise, they come go report the matter for police station. So police was actually inviting Akpakpenugu bag of rice to come, which she refused. She refused to come. She said she no go come. Come Lagos. They come say, no problem. No be Enugu you dey. We will catch you. So police come tell May Edochie family, don't put law into your hand. Leave her, we know what to do. Since we invited her, she no come. We know what to do. We know how to catch am. To my own greatest surprise, according to the information wey we dey hear, they say May Edochie come dey house today. E come receive a phone call. They come dey tell am say, see wetin happen o. They don arrest Judy Austin for questioning. Now, how they take see Judy Austin? The movie wey they dey act, e get some parts wey they need to act quickly for Lagos. They fly back to Enugu. Information don reach police and say Judy Austin was coming to Lagos. So police don arrange the way for her for airport. So immediately she landed at the airport, kpakam, now they arrest her, say she must come for questioning. So they carry am go police station. They come ask am say, this pastor, this prophet, when he come tell you say na May kpai their pikin and May wan kpai am, where is the phone number? How you take get the man? Because you tell your wife say na you talk am. To our own greatest surprise right now, I know say this woman dey lie. I know that she's a very bad liar. Na lie na e full mouth. In fact, her name na lie. Judy Austin denied ever knowing this pastor. He say no be him. She no give pastor phone number to you. She no tell pastor wetin he go tell you. Say the pastor do everything on her own. Before they say Jack Robinson, they see a friend because he follow am, jump out from nowhere that she's a living witness. Say her friend wey be Judy Austin can never do that. They carry all the whole lie, come put am on top of the pastor head. He say he never see this pastor for a life before. He said this is all set up. Everything they are saying, that she no know one, she no know two, that she's a victim as well. Say make police go online. You go see where they accuse her for so many things that she doesn't know anything about. They say Judy Austin come begin cry. They tell police say she no get idea, she no know anything, she no do anything. Abeg, make they let am go. She get children. My people, no be small matter. It is a big matter. This one they call family problem. But you, when you dey inside, I don't know. You dey for Lagos with your wife, the mom. The woman wey dey tell you say na she dey worry you, worry your wife. The woman wey be say na she be the problem for your family. How come that woman come call you? Dey tell you say na me wan kpai you, na kpai una pikin. You believe her. Even when she dey give you pastor number, you prefer to believe her than believing your own wife, May. My people, make una check am now. Make una check, balance am. Check am o. Make una check this matter well well. If e balance. At the end of the day, Queen May people say dem no go leave this woman. That she must surely confess how e take know the pastor. All the people wey dem wan go act movie together, dem begin beg say dem go bail am until dem find the proof of this matter. Since dem never get the proof, it's you told me say make dem carry the matter go court. Dem no go hold am more than 24 hours until dem do their investigation. My people, na the one wey Gistlover carry come give us this evening, na im be that. I say make I quickly release the information for una before we go start to dey do or talk anything today. I go leave una for here, and I'll see una for my next video. Thank you and God bless you all. Bye bye.